малаце. Ну, прыгажосць у малаце. Значыцца, сёння у нас У цябе губы яшчэ ад малака не абсохлі. Будзем лічыць, што гэта камплімент. Так. Ну, будзе у нас сёння амаль што малако. Кефір у нас сёння будзе. Малочная прадукцыя, будзе кефір, сапраўды. Сёння мы будзем гатаваць, ведаеце што, будуць у нас піражкі са шчаўем, а рэцэпт нам дала Людмила Константиновна Никитина з вёскі Заронова, якая славутая на всю нашу Віцебскую зямлю сваім заронаўскім музеем і з гэтымі піражкамі. Гэта ёй таксама далі рэцэпты з вёскі. Вось, ну і мы тут паспрабуем нешта самі зрабіць. Усё вельмі проста. У нас ёсць кефір, 3 яйкі, мука, сода, шаўё ёсць. І нам спатрэбіцца гэта салодкія піражкі. Во. Нам спатрэбіцца яшчэ цукар, ён таксама у нас ёсць. Зараз будзем мясіць цеста, і піражкі гэтыя смажацца на патэльні. Яны не запякаюцца. У нас ёсць шкляначка кефіра. Вось так. Хоп. Як сказала... Можна аблізаць? Як сказала сама гаспадыня, якая робіць гэтыя піражкі. Так, трэба сюды соды. Не трэба нічога гасіць яе, як кажуць. Кефір сам усё зробіць. Так. Ну і што? Ну і трэба... яйкі. Сказалі, галоўнае убіць 3 яйкі абавязкова. У нас было 3 долі, зараз 3 яйкі. Ну... Гэта тое, што было, то, што ёсць, і тое яшчэ, што будзе. Так. Мне здаецца так. 3 яйкі. Ёсць. Ну, я спачатку, напэўна, відэльцамі гэта перамяшаю, а потым буду дадаваць ужо муку і ўжо рукамі буду там корпаць. Ну што, пра малако трошкі. Пра малако. Ну што, бачыш, па-рознаму бабулі распавядаюць, кажуць, што да года малым дзеткам нельга даваць малако каровы. Так і малым, і старым нельга. І потым старым нельга. Але старым можна простакваша, кефір, гэта, здаецца, можна. Лёгенькае такое, каб... Эх! Ну і гэта ж успамінаеш казкі, так? Малочныя рэкі, кісельныя берагі. Кісельныя берагі, так. І адна бабуля мне распавядала, што ў дзяцінстве яны варажылі менавіта з малаком. Трэба было кожнай дзеўчыне сваё малако занесці, паставіць там у прыбудовачку і паглядзець, у якое малако там хуценька скісне, ці падымецца, як яна казала, тая першай замуж пойдзе. Якраз як на святкі варажылі. А яшчэ кабеты маглі праверыць вернасць свайго мужа. Як гэта? Ну, вы толькі не правяраеце, а то, можа, гэта і не так. Мужчына павінен паставіць малако на пліту і чакаць, сядзець. Калі малако ўцячэ... А колькі чакаць? Ну, я не скажу колькі. Калі малако ўцячэ, ён ходзіць налево, так казала бабуля. Во, калі ўцякло, тады налево. А калі, напрыклад, жанчыны ставіць малако таксама? Не, ну чаго жанчыну правяраць? Яна як зямля маці, яна магчымасць нарадзіць дзіця. А мужчына гэта якраз пасрэднік паміж Богам і дзіцям. Так, нам тут спатрэбілася яшчэ мука. За кадрам хуценька збегалі і дапамаглі. Я так проста ўспамінаю, што у нас што, карова, больш якое яшчэ малако ёсць, а верблюж'е, кіты. А каза? Ну, каза. А казіна, дарэчы, самае такое... Самае карыснае? Самае карыснае. Я памятаю, мае бабулі з дзядулі, калі выйшлі на пенсію, паехалі ў вёску, завялі. Першае, што была каза. Ага. Каза была Анфіса. Бадлівая, такая зараз. Але прыгожая. Але прыгожая была. Казіная. А ў свеце даволі шмат, бачыш, і вярблюд, і авечка, і кабыла. Яны даволі шмат народаў выкарыстоўваюць розныя. А ў Індыі кароўкі ходзяць, мучаюцца. Яны святыя, там ніхто іх не чапае. Цеста у нас, глядзіце самі, колькі мукі спатрэбіцца. Разумееце, цеста павінна быць эластычным і не ліпнуць да рукі. Таму вымешваем. Не спяшаемся. З добрымі думкамі, як заўжды, правда, Іван Іванович? Так, мы распавядалі, што цеста вельмі адчувае, вельмі. Нават калі каравайніцы сядзелі, яны павінны заўсёды спяваць песні, таму што цеста... Быць у добрым настроі. Вясёлыя быць, таму што калі гэта ў караваю ўсё пойдзе, то нашы маладыя будуць добра жыць.
Ось. Ну, у нас и весело. мы не для молодых. Ну, мы Хоть сами Иван ще Иванович сказал, что у нас у меня тут молоко Ну, я просто не обсохло. пожартовал. Ну, Бо кажуть, що так у вёсцы по молоку і ног не по волоку. Тут треба добре поїсти, а коли тільки шклянка молока. А лічиться, до речі, що коли чоловік дренно спить, то можна на вечір випити молочко. А у Інди я коли з ведаю, медом? да, у Інди я ведаю, що со спеціями вони п'ють. Так, з куркумой. І слухайте, я ведаю, що в Білорусі раней, ну як ось на вёсцы, коли мужчины працавали, то амаль 3 літри на день молока випивав. Кожен мужчина, коли працює. Да чого казати? По-перше, там шмат вітамінів різних, хоч воно і 90% з води, але ж і кальцій, і магній, і фосфор, чого там тільки нема, це молодці. Коли я пам'ятаю, я поїхав до сябра у вёску Дрисвяти, Браславський район, йшов в студентстві, давно було, годов 20 тому. Ось. І ми пішли пасвіць коров. І яго маці нам з собою давала по кавалышку м'яса, Ага. вядліну, Хліба, хлеба. солі. Так, і по 1,5 літра у петах, по 1,5 літра молока. Ось, гэта было на цілий день. Хапала. Хапала, і потім ось можна молока сербануть так, що і у день заснеш. Ми так заснули, проснулися, коров нема. Пішли по колгасних полях гуляти. А що зробиш? Ну, вельми корисне, казали, це парное якраз молоко. Тесто у нас відпочиває, а ми зараз ось уже, я помив шав'йо і будемо нарізати. А я вспомнив, ведеш, одна бабуля мені розказувала, як вона займалася ворожбою, так, менавіта з молоком. Вона казала, треба взяти кубочок, налити молока і вкинути одну фасолинку. І взяти лижечку і так мішати. Коли фасолинка стукне у бок кубочка, це так. Коли не стукне, ні. Ні. Ти питаєш, да или нет. Ось, бачите, можна не тільки пити молоко, але ще й трошки поворожити, довідатися, що вас чекає. Але лепш, нехай буде для вас гэта несподянкою, чим не збудеться Сюрприз. Сюрприз. Ну, глядите, як нарізаємо. Не дуже дробно, але ну і не покидаємо буйними листики. Але мені цікаво, що вони будуть солодкі. Ось, у гэтым фішечка. Шкода, що ви не паспрабуєте сьогодні, але коли запишете рецепт, Дочекаєтеся. фінал, І коли будеш шау, ні, убачите наші щасливі тварики і зрозумієте, що не, дякуючи якраз господині, яка дослала рецепт, ви будете мати таку можливість. Заронова, привітання. Ну, коли ти зовсім недавно, де було нечто солене, у селядець, чи що, і він цукор сипав, ну то що здивлятися. А не я в салату сипав. Селядець не. Ну, слухайте, до речі, скандинавський селядець, коли ми вже звернулися до селядця, скандинавський селядець, яны вельмі часто додають туди цукор у маринад. О. І коли ми солим селядець дома, там же так само сумісь цукру і солі. Ну, то я кажу, чогось здивлятися, що Ну. тут будеш шавель, і він... Кисленько, солоденько. Але головне, що це буде як булочка, пирожок. Ну, може, звісно, коли б він був запечений у духовці, він був би більш таки корисний. Ну, але у нас... Ми не будемо збиватися з рецептури Так, Зароновського краю. будемо витримлювати. І будемо робити, як нам сказали. Оп. Увесь не буду нарізати? Ні. Ну, раптом. Ліпей подрізати потім, коли що. Зараз приведу, знов-таки, дошечку у нормальний вид і будемо вже розкатувати наші пирожки. Будемо смажити. Іван Іванович, сябри, у нас тут несподіваночка у мене. Така, забився я скалку, тому, ну, такий лайфхак.
звичайно, у неких походних умовах, Молодут кудись. там дірочки заб'ють. А, ти тут так само буде їжа потім. Шкода. Сухарики. Ось. А тому, ну, у походних умовах буває таке, що ну, не тягнеш з собою скалку, а вельми захотілося, мука есть, там, да, нечто зробити. Бутелька, шклянка, там, банки, все, що завгодно, можна нечим розкатати. Ось зараз будемо так і викручуватися нею. Я вспомню одразу анекдот, що мужчина вернувся до хати вельми поздно, і його жонка зустріла зі скалкою. Ага. О 3 часи ночі. А він каже, ти ще кухариш і кухариш. Хазяюшка. Так, присыпем дошку. Так, ну, можно, конечно, разрезать гэты кавалак теста на такие, а я буду ось так ляпить. Будем знову глядеть, что у нас тут отрымается. Може отрымаются такие у нас, звичайно, мужчинские такие, серьезных померов пирожки и всякие штуки. Ну, раз мужчинская, то и песня мужчинская. Давайте. Ой, ты кучер молодой, да гей, ой, ты кучер молодой, да Прага, гайте коня мне, я поеду жену искать, да гей, а еду полем, еду я на друго. Гоевое жаждаю, а на другое выезжаю, давай. Бачу, милка гуляє, шей плато, а очками махає. Не едь, миленький, сюда, бо і коніка утратиш, і мене не убачиш. А він каже, хоч коніка утрачу, а тебе бачу. Ось так кахали наші дяди моцно. Ось так дяди наші робили. А де цукер? Пирожки. Зараз. Чекайте, що. Мне 3 лыжки. Так, ну что. Коли будуть глядіти за Роновський, скажуть, ай, не то я все зробили. Ну, будемо спробувати. А ми до їх поїдемо ще раз. Покажіть, як треба. Так, і там зробимо передачу. А це як завінтушка, як пельмень. Такий, ну да, такий А. пирожок. Ось так, ось так. Ось так. Так. Оп. Треба, ну, як всі пирожки, добре зашапити. Так. Я бачу, що ось робили ось так. Пляскали. Пляскали, а потім треба гэтым буде швом класти вниз. Ага. Тоді вони не розваляться, як я розумію. Ну, будемо сподіватися, Іван Іванович, що тут казати, як буде. Будемо сподіватися, що не розваляться. А ми, напевно, зробимо якраз. Нас з вами двоє. І оператором штучки 4. Зробимо 5. І хорош. Ну не треба скалка. Я бачу, що в Нормально, руках да? майстра навіть Можна. моя дудка згодилася. Можна і так робити, справді. Були такі походні умови, що приходилося мені. Ну, и что мы еще не вспомнили про молоко? Ну, що не вспомнили. Ви любите молоко? Любите. А я ось люблю молоко, але більше все ж таки за кефір. Я уже розповідав тобі, що до війська Да. я не уживав ні м'яса, Так, ні супер. риби. І вирос ось такий високий. Тільки був худий. А вже після війська прийшов такий 90 кілограмів. Вага була. Так, ось такі. Мені такі більше до сподоби, ніж ті, які лежать. З гребем. Ось такі? Панки, Ну, а як ми ж панки. посмажемо? Ну, це ж треба. Один такий мені зробив з панком, З ракезом, да? з ракезом. Ракезик був.
Ну, так. Панкавалі у 12. Не давалі. Ведаеш, гэта Не давалі? быў той час, калі нават доўгія валасы, гэта было нельга ў лідскім музычным коледжы. Гэта была вялікая праблема. Таму я зараз узіраюся, што мне трошкі валаскі падраслі, але калі б яны былі ў той час, у 73-м, 74-м годзе, я быў бы вельмі задаволены. А потым уже з войска вярнуўся, я меў невялічкія вусы, і калі военкомат прыйшоў, мяне адправілі назад, сказалі, што ў цябе там пад носам. Я кажу, усы, я ж уже отслужил. Не, нельга, иди до хаты. Мы А чому нельга? Все, не поставим на учет. Да? Так. Это был 79-й год, и меня выгнали з военкомата. Я пошел до хаты, чуть не плакал. А уже в 80-м году, когда поехал в стройотряд, тогда я уже, до речі, был в Витебской области, в Мийорах. И я тогда уже отпустил бороду трошки. А зараз вона у мене довга, вже не так цікаво, як це було в той час, коли це було заборонено. Лыжечку цукра. Так, дорого яичко к Христовому обеду, так і тут. А зараз шмат бородатих, зверну увагу. Ну, так. Я ще, коли Троїця починалася, то у метро, може, був один, коли їхав на працю. А зараз що не молодий чоловік, связь з родом, бачиш, борода. Ну, слухайте, по-перше, это, скажем так, природой придумано, не здарма. Мужчина повинен бути мужчиною. Так. Ну і все ж таки обороняє від пилу, і від того, від цього. Можна так. Больше нагадывает святора. Бывая подыходите, а вы в какой церкви работаете? Я кажу, я музыкант. Ну все, тогда. Не себя ты. Так. Ну что, я ще один, і напевно нам Ну хопить, и мне так? хопить. Ну, может, там разок. Дастем мне откусить. Так, Так, у нас проба. кефирное наше тесто. Ну, це добре трималося. О. Так, пательня наша вже там амаль готова. Зараз треба лінути туди олію, щоб одразу все зашкварчело. Я ще додам пакуль, што калі звяртаўся і шукаю інфармацыю, быў вельмі здзіўлены, што сучасны стан, так, напрыклад, у Якуціі, шаманы, якія жывуць не толькі, будзем казаць, у юрце, так, яны жывуць і у нейкіх іншых умовах, у высотных дамах, яны робяць гэты рытуал кожную раніцу, яны павінны зямлі, паветру аддаць 3 копелькі малака. Таму яны выходзяць на балкон. 3 кроплі малака? І 3 кроплі малака ляціць на тыя самаходы і машыны, якія стаяць пад вакном. І ўсе машыны, таму што ўсе вернікі, менавіта ў гэту веру, яны вось выкарыстоўваюць малако. І ўсе машыны заляпаны. Все машины заляпаны. Ось. А так, ну, я ведаў, што яны могуць... Гэта ўсе пачулі, да? Шаманы. У нас так не трэба. Не трэба паліваць машыны. Не, ну калі у нас жывуць такія шаманы, ну што? Ну, калі ёсць такія звычаі, трэба пацярпець. Вось. Але зараз не трэба ісці на балкон. Яны маглі углядацца ў малако і табе расказаць усё, што цябе чакае. Вось гэта ж самае, толькі не з малаком, а з цукрам бачыў у Шушынскім раёне. Там быў дзед, які мог сыпаць цукар і распавядаць, што цябе чакае. І, дарэчы, маім сёстрам ён усё расказаў, усё, што у іх зараз ёсць. О. Так, гэта быў недзель. А вы паслугамі яго не карысталіся? Не, я быў здзіўлены, я прыйшоў да яго ў нядзелю, ён кажа, ты ў Бога веруеш? Я так думаю, ну так. Ён кажа, што ж ты прыйшоў, я ў нядзелю не працую. Таму мне вельмі хацелася даведацца ад яго якіх-небудзь рэцэптаў. Але ўжо мінулы раз не паехаў, таму што меў другія справы. Так, ну что, будем смажить. Так. Пательня у нас уже разогретая. Пойдем закидывать наши пирожки. Так, ну что, вот наши пирожочки. Як нагадывал, шоучиком вниз. Так, давайте еще на пательниках. Алею досить повинно быть шмат. Ось. И ось так мы их смажем.
Накрывочка не потребна. Смажем, вот так яны. Ну, вот тут уже подниматься пошли. Все, ну, покинем у спокое. Я думаю, что несколько хвилинок мы все ж таки посмажем на одним боку, а потом перевернем. Ну что, Иван Иванович, будем уже Заждались. частоваться пирожочками нашими. Такие они. Не судите, зароновці, як отрималося. Приїжджайте і показуйте, як треба. І вони у нас, правда, як я казав, Іван Іванович, да, у нас такий мушинський варіант. Один руку, другую руку. Амаль чебуреки. І такой взяв. І нормально вже поцілкувався. Слухайте, вони, напевно, вельми гарячі. А нічого не треба тут, ніякого цукру, ніякої Так пудри. цукру внутри. Може мало? Могу зверху посипати. Ні. Слухайте, я ось боюся так його. Може ми это, відельцями, ні? Ігор? Ну, може, давай один порежем. Ну давайте. Один порежем. Як завсюди у тебе є віделиця, мені нема. Все зараз буде, не хвалитесь. Він гарячий. Будь холодник сушав. Одразу з булкою. Да? Угу. Так. Так. Могу пропонувати вам віделець, Ага, а я ось так возьму. дякую. І я взяв. Один маленький кавалочок. Солодко. О, бачиш, це добре з цукром. Я, щиро кажучи, коли мені сказали, що з цукром, я що-то не чувствувався ні разу, я кажу, слухайте, не довелося. Например, можно выйти на луг, взять цукру с собой. І на шав'йо. Одразу посыпай. А шав'йо дає свою кислинку. Ось такое. Ну що ж, дякую вам за рецепт. Во. І ви так само, коли назираєте за нами, досилайте свої рецепти. І ми поспробуємо. І вас прославимо на всю нашу родину. Вот. Уже одну ложку прославили? Хоча не одну Ще не одну. за цей час. Але ось за це дякую Вёсті Заронова. Спробуйте готувати це вдома. Ну, а ми будемо шукати нові рецепти для вас. Як завжди, для вас були Іван Кірчук. Сержук Марков. До побачення, всього доброго.